nepi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei atum chepatirpi pon pen Rongthelu Karbi Lammet Amei atum akerap pen Rongthelu LP School achatai along ingdeng 12 Lammet Kuru Longkam Teron karli arni kachikimo jaimek kedeng pon. Pini Vosik niphai 29 arni adap porphai 9 apor pen SGB Khoyasing Teron pen karlitang Longkam Teron amohor along milur lapen dhup chekai ponlo. Adunthu Tuheswar Terang pen kachephemphu pon amei along chunbang 80 kimi phangcho pensi kachetongdun aluhi aphan kepachini apor en ponlo. Aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, KLABD sar Liladhar Teron, KCSBD sar Humsing Bey, Radasai Klembang, Mongol Sing Hanse, Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, On Teron, Biren Timung, Sara Chandra Bey, Borjan KCS amaiphu Jona Sing Teron atum chetongdun. Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei chunbang 80 kimi phangcho pensi mei kepha lamthe than pajirmi ponlo. Adunthu karlitang Lammet Kuru Longkam Teron akai alamo Karbi Lammet Amei abarim meiphu Singkro pensi klardak pen than pajirmi ponlo. Mei along kachetongdun aluhi sarpo lapen aluhi atum pen karlitang Lammet Kuru Longkam Teron Karbi Lammet Amei along ameiphu kemandun cheng abangphulo. Lapen alangli 1932 Langhin alongsi pirthe hache pen ningkan 78 an alangli pirthe dodunlo. Lapen Karbi arat aphan keklem pitekang akeme asai penang an alam thanpon ringtilo. Adunthu ajaimek lake karlitang Longkam Teron amen pen hirjir tomo haihui kachepate padopon. Hirjir kehir amei along Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei angkang kadokave bang 16 abangphu abangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Kelang chari abangphu Ramsing Terang, Saihem chunbang Biren Timung lapen Homsira Tokbipi atum pensi lang chari ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pen jumisen alam thanponsi Lammetpo Singkro pen ketokpon alo thui kepaklang ponji aphan EM Surjya Rongphar pen kenangji an dihin rapdunpo pusi ningjepon. Lapen anparta kevangji ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi lake Rongthelu alongsi adim jongpon tanglo apotsi mesen apor ateng pen kepadopon thekji aphan chesik chedangpon bomlo puta pachiniponsi mesen pen pachunponlo. Havar alongsi padoponlo. Lasi labangso kachikimo asai kedeng lake abangke ilitum Karbi Lammet Amei tiripi amei pen pithar atengsi padoponlo. Lasi ladak pini Nihang Donsuri Longri Amei, Karbi Lammet Amei pen sedak patirpi pon pado, chuning arnam along pilong pado, pining dak Rongthelu havar along pado pon. Lalo lasi labangso kenangsot alamthe abangke lahelo, ilitum Karbi Lammet Amei chengsi ameiphu alangli henlo, lasi alangliphan kachikimo kenangsot mane alangli khei aphan pi alamthe aphan alangli methang pen ketok kabuche pen chenglok. Ko isi asong Karbi akhei alammet lamchong kosonsi pangdang ponji ma, kosonsi pachan ponji ma, labangso keklem kedam aphan alangli chengponlo. Alangli kiriktang am aso chili arong kevang si non pini ilitum Karbi Anglong atok anu pen chenglok, itum ko-an ma hirbangpo hirbangpi pen chenglok, lammet lamchong kachinghon abang nangklanglo, tokbang nangklanglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.